ini nggak istilahnya kalau misalnya nggak ada bocor, masih nggak usah khawatir. Yang penting ini nyala terus. Tapi kalau misalnya di sini ditinggal, udah selesai atau mau istilahnya aktivitasnya udah selesai, ini ditutup gini aja nggak masalah. Tinggal gitu aja. Terus kalau misalnya mau nyuci, ini tunggu 1 menit kurang lebih bisa baru dibuka. Karena tadi udah saya coba, ini kan tinggal nunggu ini langsung. Kalau sampai selesai sih sampai bunyi alarm, ada bunyi alarm titit, udah mati sendiri, pintu baru bisa dibuka. Karena ini intinya diberhentikan secara paksa atau di pause, kunci kurang lebih 1 sampai 2 menit baru bisa dibuka. Oh iya, baru bisa dibuka ini ya Pak? Iya. Walaupun di stop. Iya. Karena untuk keamanan, kalau misalnya di sini ada genangan air biar turun dulu. Kalau temperaturnya ini gimana Pak? Kalau temperatur nanti kita terangkan sekalian. Nah, kalau masih misalnya mau nyuci, hampir sama semua, pakaian dimasukkan, ditutup, tinggal bunyi, tinggal dorong gini sampai bunyi, tek gini aja. Ya. Gak terlalu dipaksa atau cuma didorong biasa gini. Di sini diisi deterjen atau yang sebelah sini. Terserah taruh sini atau sini, yang penting isi deterjen menyesuaikan isi pakaian. Tengah untuk tambahan softener atau pewangi. Terus power dinyalakan. Saya terangkan mulai dari cotton, super quick, insentif, sampai spin, semua program ini udah istilahnya udah include, mulai dari cuci, bilas, kering udah jadi satu. Yang membedakan cuma jenis bahan pakaian dan waktu. Kalau misalnya cotton, untuk bahan-bahan cotton, pre-wash ini istilahnya penyucian lebih lama, ini 1,5 jam. Ini untuk pakaian-pakaian yang warna mix, ini untuk yang biasanya mungkin dicampur di sini. Terus wool yang tebal-tebal seperti selimut, celana jeans, jaket, handuk di sini. T-shirt ini untuk kaos sintetik semacam kayak kemeja, baju-baju seragam, batik care untuk pakaian batik sport untuk olahraga, bleeding pakaiannya biasanya nun sewu Mas, bekasi orang sakit atau apa, di sini. Atau mungkin yang di alergi care, atau ini mungkin bisa jadi pakaian yang ada noda darah. Nah, di sini alergi care untuk pakaian yang bekasi orang sakit, drum clean untuk perawatan tabung. Nah, tapi intinya kayak gini, kalau misalkan Masnya mau taruh di mana aja terserah. Biasanya kan konsumen jarang Mas ya yang dipisah-pisah, kumpulkan jadi satu langsung dikasih masuk. Mungkin yang dipisah pakaian yang mudah luntur atau pakaian-pakaian putih gitu aja. Masnya terserah pakai yang mana aja, misalkan di cotton. Ini temperatur yang jelas harus diturunkan di 0. Pencet-pencet sampai 0 baru start. Ini power, ini start. Baru start. Nah, kayak gini. Kenapa ini saya harus diturunkan? Karena temperatur di 40, 60 sampai 95 ini istilahnya mencuci menggunakan air panas. Voltasenya pun juga tinggi, 2200 ke atas. Kalau di sini 1300 kayak nggak kuat, pasti turun, jeglek. Kalau misalnya rumah sakit atau hotel dia baru pakai air panas karena voltasenya dia juga mendukung. Di samping itu kan biasanya mungkin bekasnya orang sakit atau satu, kalau pakai air panas lebih steril. Itu aja sih. Tapi kalau di sini mungkin kebanyakan mungkin biasanya pakai mix ini aja. Mix temperatur ini sudah standby di 0. Langsung start. Begitu pakaian dimasukkan, deterjen sudah siap, power dinyalakan, taruh mix, langsung start. Cuci, bilas, kering udah jadi satu. Nanti air masuk sendiri, buang sendiri. Intinya masuk kotor, keluar bersih. Ini waktunya 45 menit. Tapi kalau pakainya nggak terlalu kotor, mungkin cuma keringat gitu aja, Mas bisa pakai di super quick 20 menit. Ini temperatur juga udah standby di 0. Tapi untuk yang lain, yang mix sama super quick standby kan standby di 0. Tapi untuk yang lain temperatur harus diturunkan 0 baru start gitu aja. Gitu ya. Meskipun batik atau t-shirt sini yang penting temperatur harus diturunkan. Manual ya. Terserah Masnya mau taruh mana aja. Mungkin kebanyakan kalau pakai laundry atau apa mungkin dia butuh cepet, pakai yang 45 menit ini aja. Kalau terlalu lama pakainya nggak terlalu kotor, cuma keringat, pakai yang super quick ini aja 20 menit. 20 menit ini biasanya kebanyakan sih orang-orang pakai yang super quick ini. Nah, kayak gitu. Kalau spin khusus ngeringkan aja. Semisal nyuci manual di luar dari bilas meskipun basah, dimasukkan power, spin, start gitu aja.
range pin, bilas sama kering. Iya. Kalau misalnya nyuci manual di luar meskipun banyak busa, dimasukkan power start gitu aja. Range pin, drum clean ini untuk perawatan tabung. Ini temperatur harus diturunkan. Oh kayaknya nggak bisa ini. Kalau yang tipe, oh ya ini temperatur dia nyala terus. Kalau misalkan masnya mau nyuci tabung, istilahnya perawatan, mas bisa pakai super quick kosongan gini aja. Soalnya nggak apa-apa. Nggak usah pakai baju deterjen semacam kayak gini aja. Biasanya nyucinya tuh berapa kali? Terserah mas, ini mas. Biasanya kalau kayak laundry sampai sore nggak masalah. Oh iya. Nah, ini kan udah turun. Nanti kalau misalnya mau setelah yang jelas kalau mau nyuci minta tolong saku-sakunya dicek, barangkali ada koin atau apa, itu sering jadi masalah. Itu sebagian dari perawatan juga. Terus kalau misalnya selesai nyuci mungkin bisa kalau nggak dipakai lagi, pintu bisa dibuka kurang lebih 5-10 menit, terus karet-karetnya dilap biar nggak mudah jamuran. Itu aja sih. Terus Kalau koinnya tuh di sini, Pak? kalau ini koin nanti keluar ngelepasnya berlawanan arah jarum jam. Nanti keluar airnya keluar di sini, koin-koinnya keluar di sini. Tapi kalau masnya mau nyuci, saku-sakunya dicek benar-benar kosong, istilahnya masnya nggak perlu buka-buka ini. Iya. Kalau saya rasa ini normal udah bisa dipakai. Mungkin ada pertanyaan mas?